mascara fatta à ghjattu. Pà fà una mascara fatta à ghjattu, ci voli un fogliu di carta nera, u filu neru, una mina bianca è una nera, i tisori, una spungaredda, a pittura, una pistola incodda, un culteddu è un cutter. Cù a mina bianca, disegna un ghjattu annant'à a carta nera. L'arechji, l'ochji, u nasu è i cuntorni. Taglia a mascara cù i tisori. Cù u cutter, fà dui tavoni pà l'ochji. Metti a pittura annant'à a spunga. Pitturisci u musu è i pennuli à culpetti di spunga. Rifinisci cù a mina bianca. Cù l'incodda, appiccica u filu da una parti è da l'altra. Piatta u filu cù un pizzucciu di carta. È avà tocca à tè!